Los tam sim no nqaij nchav. Ntsuag ces tseem npaj siab. Ntsuag ces zoo tiag tiag, kub ces zoo tiag tiag. Mas pub mas coob coob tus pub tsis tag thiab. Koj cov ho pub tsis tas los ho pub kuv cov no, kuv cov coob coob, peb plaub tug. Tus no ob tug xiam no ces txiv kiag ob tug zoo zoo lawm thiab ntag. Ntshav tas tas li tus no na. Ntshav tiag tiag tus no. Nej cov nyiam nyuj kub too lawm tus no mas haib tiag tiag lawm. Npaj 50 lab tuaj ces cab tau lawm tus no. Tus no ces tseem npaj cais maum hos tus no. Tsis hais qhov es kub phem na, hais qhov loj. Cov no thiaj cov ib kub tuag kiag ntag cov no na. Nws niam yeej zoo, nws niam na. Ob tug pem no, saib ob tug pem no, pem no. Yog Su Vin na, yog no, yog no Su Vin, ntau txawj tas zog lawm tus no na. Tus no mas kub zoo kub ti na tus no na. Yog tus kub zoo tas zog. Ib tug kwv. Ob tug kwv kiag rau tam sim no, kub ib do na tus no na. Thiab tus pem no los ob tug kwv ib yam nkaus. Npaj siab na. Tib co kub zoo zoo xwb na, nej npaj siab. Npaj nyiaj kom ntau tos lawm, leej twg yuav cov nyuj kub zoo zoo no na. Ob xyoos peb xyoos saum no es nej pom es cov kub zoo zoo no tshwm lawm. Thiab tso tus kub zoo zoo nrad cais maum na. Tus no los yeej yog ib tug kub zoo tas zog. Cov no ces cov laj qha siab siab na, yeej coj mus pub kiag rau kwv ib kub ob kub ces zoo siab hlo, txaus siab li na. Tus no ces kub zoo tes taw loj siab na. Kuv nyob deb deb thaij na, ces nej ntsia zoo nkaus tsis tshua haib heev, tsis tshua loj tsawg tiam sis kuv nyob deb heev na. Yim zoo, cev zoo, tes taw loj, kub los loj, kub los ntev. Tus no na, tus no ib tug nrau txawj tshaj plaws na, leej twg nyiam cov dawb pliaj dawb tw na, nej yuav pom cov es nrau nqa loo nqa loo ces cov no na. Tus no ces ntsej muag txoom khi txoom khuam na. Tus no muaj hnub nyoog 4 xyoos kiag na. Tus no loj tas zog, ib tug caj dab ntug ntoo ntawd. Tso nrau ces nej yeej pom ntshav txawv xwb lawm cov no na. Cov no yog cov phab tsis tshua loj heev tiam sis yeej nto nto ces yeej 80 na, 70 mus rau 80 na. Tus tom no mas yeej poob mus rau 85 tej na tus tom no. Hnub ci ci, hnub ci ci ces tsis tshua pom zoo. Tus no los loj thiab na tus no. Lem los na no, peb saib kuv yij cov no, kuv yij tus no na, kuv yij hais tias Ntsuag Xyoob Tuam Tswm no na tus no na. Kub tshoom kiag lawm. Cov no mas cov kub loj loj no mas nrau qhov mas luaj nrig nrau rau. Npaj siab tus no na, npaj siab tus no 2026 na, peb yuav coj los pub sib nraus lawm, nej npaj siab saib na. Nej yuav pom cov es nrau es tej tuag kiag tej tuag kiag cov kub zoo no. loj thiab. Cov no ces cov phab loj loj na. Cov no ces ib mev 85 na, cov no na. Loj thiab cev zoo tshaj plaws na tus no na. Tshaj kiag thib ib hlo li os. Yim los zoo kub ib nyuag xauj zog xwb tiam sis tsis tau hais qhov kub xauj na. Kub xauj thiaj nrau tuag zoo na. Teb kub lawm cuab xwb los yeej nrau teg tuag kiag teg tuag kiag xwb na cov no nrau. Cuab xwb lawv tuaj ces yeej nrau teg tuag kiag na. No yog heev pob thawj xav nyab na, tiam sis kub ntev thiab os tus no. Tus no, tus no yog nroog Xais Nyab los ne. Yog nrog cov kub ntev no ces kub ci xyaum ntev li nroog Xeev Khuam na.